Yingoma yokugcina ebuya kule ekutsho ukuthi seziphelele zonke beziliswele umnyaka lo eMpumalanga. Yona-ke beyiwisele ngaphasi kwekosi uSitlhare. Lesi sigodlo sikhupha ingoma embili, yabentazana neyabesana. Endleleni bekuzwakala imlozi nemfengwane ezivele ebantwini abathabela ukubuya kwabantu ababo. Imflarha ngemihlobohlobo iziphaphela phezulu njengekambiso yesikhabo lomuntu. Ubukhosi buthi bubeke phambili ihlonipho kunye nokuqeda izenzo zokuhlolisana ngokobulili emfundisweni zabo. We are happy that all the kids are back from initiation school, and we hope that they go back to school, no drugs, no drugs at all. Umnyaka lo ubukhosi bebuyisela abantwana abangaphezu kwe-1500. Ngokusebenzisana nomnyango wezempilo esifundeni nezinye inhlangano, abodokotela bakhonile ukubambisana bona bawisele banamagulo emzimbeni batshejwe ngefanelo. Abodokotela la bakhona ukuthi bazokubona abantwana on daily basis ngamalanga, so lokho kuyasihelebha ukuthi nakunamagulo athize ezange siwathole mhlambe before abantwana bangena engomeni, sesiyakhona ukuthi siwathole siwalaphe ngokuhle. La sikhonile ukuthi sithole diabetes mellitus, okuyi-DKA, okuyingozi khulu kubeloko, sikhone ukuthi sikuthole, then bese abantwana basabalapha. Ababelethi bathabela ukubona abantu ababo bathokoza, baqedi bathi akube njalo nangonyaka ozako. Thabile ka kudu gobane Thabiso o boa komeng ebile o fresh, go bontšha gore o ba tshwere gabotse. Ke kgopela re ebe ngwana wa go ya sekolo, ngwana wa hlompho, ngwana re a passe, a supporte batswadi ba gage. Le nna ke thabile ka kudu komega mma lebogo le mongwaga o tlago, ke kgopela re go be bjalo mengwaga le mengwaga, a go swane. Isokani litsha lithi lithabela ukukhamba nabo baba, lithi lizokubuyela esikolweni lifunde belibe mpheki, livale ngokubonga. Mama, ke nna lekgomo masogana, ngwana segana ke bogomda la pele tša soga ana se se fologang ko tubatsa tegwa le tata se sa mabala mantši ga ke dipuputše peta kopana ko godimo re bana nna sa tsebe mabala le. Umnyanyo uphethe ngokunikela amasokana amatsha iintifikeyiti ezivela kophethe ingoma ubaba uMakutu. NginguFilimon Sikhosana endabeni ze-SABC e-Auckland Park, eJohannesburg.